Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Kumwail ketin kupwure pwe pil iet elep en soai. Mahs, mahs, mie pwopwoud ehu me kin koukousoan nan kousapw Owa, wehin Madolenihmw. Pwopwoud wet tungoalenki pwutak silimen oh serepein men. Oh ni arail momourpene, pwutak ko me kin apwahpwalih arail pahpa, nohno oh riarail serepein. Oh wasa kis re kin lalaid ie, re kin koasoia nan dekehn Owa. Wasa kiset inenen mwomwen. Oh ansou me re pahn umw, re pahn wakahda a re kin kohie laid wasao. Eri kedekede ehu ansou me ohlo luwetalahr, a kin peki rehn nah pwutak kau, ren dehpa wekidala arail koasoandi en epwel ong arail nohno oh riarail serepeino ma pahn pein mehla ehu rahn. Kedekede ohlo ahpw mehla. A pwutak ko kolokol kehkehlik me arail pahpa wiahiong irail. Kohkohla oh pil lel ansou ieu me liho tepdahr luwet soumwahu, a pil peki rehn pwutak kau, ren nantihong kolokol arail epwel ong riarail serepeino ma pil pahn mehla ehu rahn. Eri pwutak kau sapengki liho me soahng koaros me arail pahpao kehkehlingki patehng me pil kehkehlingkihong irail, re pahn nantihong oh kolokol. Kedekede oh liho ahpw mehla, a re pil kolokol arail pasapeng ong arail pahpa oh nohno, oh kin apwahpwalih riarail serepein. Mwurin ansou ieu, a arail pwoud ko tepda kaulim de lipahnedki, arail kin kangkang me sakanakan en kanarail mwenge, a serepeino ahpw kin kelekelehpwki palimwahu en kanarail mwenge kan. Kedekede oh re solahr kak kolokol arail lamalam, a re tepda kapwarehiong arail pwoud ko arail nsensuwedki wiepe me re kin wiewiahiong irail oh riarail serepein. Re kin medemedewe me arail epwel e sohte pahrek nanpwungarail. Re mwahuki ren kapahrek arail epwel nanpwungen riarailo oh pil arail pwoud kau. Eri lih ako kin wiewiahiong soahngo arail pwoud ko kedekede oh lel ansou ieu me pwutak ko dukulahr pahn arail pwoud kau oh tepdahr sohla kisakisamwahu riarail serepein. Eri serepeino ahpw nsensuwedkihla oh mwakarada, ih medewehda me pahn kohkohlahsang rehrail. Ih kohkohla sapasapal kohkohdihla pali uh. Kohkohla oh lel wasa kis me adaneki Alohkapw. Ih pirekekdahla ni nahna, kilikilengla nan kepilongalahn Alohkapw, oh sohte nohk soanamwahu, a e douluhl. Kohkohla, kohkohla oh lel nan wehi Sohn, nan kousapw Saladak. Ih pirekekdahla nan kepilongalahn Saladak, e pil sohte nohk soanamwahu, a e pil douluhl. Doadouluhl kohkohdihla, kohkohdihla oh lel nan Awak, ih pirekekdahla nan Kepilongala, kainenehdihdo imw sarawi en Awak Katolik rahnwet, iei wasa me pilada me soanamwahuki oh isopdahla wie sapwasapw wasao. A tohn kousapw Awak, ih arail doahk nihpwong, re pahn kin pokonpene rehn soulikin Awak, kokoul, kahkahlek, sapei, dokia, lehp, oh wasa rahn are pwurpeseng meir. Ih me re kin wiewia rahn akan. Ehu ansou serepeino ahpw liseianda oh naitikihdi impwer ieu, pwutak riemen, oh irail eri kin wie doadoahk nan Kepilongala Awak. Wie doadoahk wasao oh kisin pwutak ko kekeirda oh koahiekda, irail kin mwadmwadong nan pihl me kusdihdo, peiandihdo imw sarawi en Awak. Liho ahpw kehkehlingkihong ira oh koasoanehdiong ira tuhke kalaimwun pwoat mihmi nan werengen wasao. Iei wasa me ira pahn kin mwadmwadong kohkohla lel, a ira pwur, ira sohte pahn daulih tuhke. Irail pahn kin wie doadoahk oh lel ni souwas, irail pahn tungoal en souwas, a ira pil pwurala mwadong nan pihlo, kohkohdihla oh lel wasao, a ira pil pwur kohdahla. Kedekedeho ehu rahn, pwutak laudo ahpw ndaiong rie me tikitiko. Ira mwadmwadong kohdihla oh lel ni tuhkeo a ndaiong me tikitiko, Nahn, ke lemeleme dahme nohno kahngki kitail en daulihdihla me? Mie mehkot kamasepwehk me duwehte eniape mihmi wasao? Pwutako sapengki me sohte wehwehki. Eri ehu rahno ira ahpw inoukihda ira pahn daulihdihla wasao. Ira kohla iroirdihla, ira kilengdihla kilang nansed. Ira perenkihda me dene ih pihl, pihl lauden mwo. Ira mwahu en kolahng mwemweit wasao, mwadong nan pihlo. Eri ira eri manda, ira wie doadoahk oh peki rehn ara nohno en parada neira ketieu tuhke. Pwe ira medewedahr ira pahn kohla mwadong nansedo, pwe ira wiahki me pihl ieu mwo. Ira kohla kasaingdi mehn Awak, arail laid kapwki soulikin Awak, arail uhk. Oh pasodo irail nenehk mwahmw. Nan koasoi pwoatet dene ih laid me keieu mwomwen me wiawi Awak sang mahs kohkohdo lel ansou. Irail nenehk mwahmw kohkohla oh nekida tohn Awak pil pwurehng nehk. Pahn kei re wia soahngo, a soulikin Awak ahpw tehkada pwutak riemen me mwadmwadong sili nansedo. Oh ih eri kalelapak ma mie ara tungoal, a irail sapeng me sohte. A e padahkihong irail ren ekerirahdo oh kihong ira ara tungoal mwahmw. Irail eri oleirahdo oh kisikisei ira. Oh ira pil wahda kiden mwahmw, irehda ira rewehda oh wahdahla rehn ara nohno. Ansou me ira kohkohla ira inenen peren, pwe kiden mwahmw ira wa, oh ira lemeleme me ara nohno pahn perenki. Ansou me ira lella, liho kemeira. Kemeira oh kalokeirahdi oh idek rehra, dahme kahrehda kumwa kauwehkihla dahme I ndaiong kumwa? I ndaiong kumwa me kumwa sohte pahn daulihdihla tuhkeo, a kumwa kohla oh daulih dempwa. Kumwa kak sewehda amwa kepinsak. Eri irail wiahda arail tungoal oh nek, irail tungoal en soutikla, oh wendi pahn meir, a liho padahkihong ira, kumwa pahn mwadang pirida ni menseng en lakapw, pwe kumwa pahn wiahda amwa sewen mwomw. Eri irail manda wiahda pasapas ieu. Sohte patohwan ma ih pasapaso me kitail kin mahsanih peikini rahnwet. Ahpw re wiahda lapalahn pasapas ieu oh audehkihla soahng koaros me mie rehrail, sawa, ohl, soahng koaros me wia mehn mwenge, mwangaspar, imwin uhpw. Irail audehkihla pasapaso oh dir. Liho ahpw katangahdihla kisin pwutak ko, ira en kolahn sekerehki soulikin Awak en kadarodohng aramas en wahdihla ara sewen mwomw. Eri ira kohdihla soulikin Awak kadarada mwahnakapw riemen, ira kohda sohte kak kamwakid pasapaso. A emen pwuredihla pil kahrehdahdo riemen, Wiewia soahngo kohkohla lao nekidalahsang ohlen nanawak. A ih ansou me re ahpw kak wahdihla pasapaso. Ansou me re wahdihla pwil, mehn awak inenen pwuriamweikihla. Re ahpw kin pidipidaki oh peipeidengkipene nanpwungarail, iaden soangen pasapaso. Oh irail eri kahdankihla pasapaso kupwuhn awak. Eri sang mwurin ansouo, mehn awak tepdahr doadoahk. Wie doadoahk oh irail iang wadawadkihla ahneki dipwisoun sahpw, sang mwurin ansouo kohkohdo leledo rahnwet. Ma kitail pahn tehk mwahnakapw en awak, re sohte kin mwakelekel alialu pohn ahl, ahpw re kin pwilipwil. Pwehki mwurin ansouo re tepda kesempwalkihda doadoahk en sahpw. Iei met ei tungoal soai rohrowei likin imwen koaros me karonge, kumwail en ketin kainene pwe piraki me I pwapwa. Erehr. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.